Bimwe mu bihugu vyari mw'isuzuma ry'Uburundi i Geneve mu Buswisi kuri uwu wa kane vyavuze ko bitewe impungenge n'ubwicanyi ndengerabutungane burangwa mu gihugu, ugufungira abantu ubusa, ukubuza abaharanira agateka kazina muntu kwidegemvya mu bikorwa vyabo, hamwe no kubuza abanyagihugu basanzwe uwo mwidegemvyo. Ivyo bihugu vyasavye Uburundi kwisubirako bukanagira amatohoza yihuta kandi adahengamye ku mabi yose akorwa, bukanahana abayakoze. Ibihugu bimwe bimwe vyovyo vyasavye Uburundi gusinya amasezerano mpuzamakungu akinga ibijanye no kunyuruza abantu bakabugwa irengero. Uwararongoye umugwi waserukiye Uburundi muri iyo nama, Imelda Sabushimike, umushikiranganje araba ibijanye n'agateka kazina muntu, yavuze ko Uburundi bwateye imbere cane mu bijanye n'agateka kazina muntu ugereranije n'igihe c'isuzuma riheruka mu 2018. Imelda Sabushimike yavuze ko amatora yo guhindura ibwirizwa shingiro yo mu 2018 hamwe n'ayandi yakurikiye mu 2020 yakurikije amategeko kandi aba mu mwidegemvyo ntangere. Yavuze kandi ko igihugu cyateje imbere igisata c'abakenyezi n'icugwaruka mu kubashingira amabanki. Abaserukiye leta y'u Burundi bavuze kandi ko ikibazo c'abana bo mwibarabara leta iriko iragitorera umuti mu kubasubiza mu miryango no kugwiza inyigisho kugira ngo ntibasubire mwibarabara. Bavuze kandi ko leta ibandanya kwigisha abana ku buntu kandi ko ibitigiri vy'abaja kw'ishure vyiyongereye hagati mu gihugu atari mu bisagara. Kuri ivyo bijanye n'amashure, ibihugu bimwe bimwe vyasavye ko n'abigeme bibungenze bohabwa uburenganzira bwo kubandanya amashure. Ibindi Uburundi bwasabwe ni ugukorana neza n'inzego za ONU ziraba agateka kazina muntu, harimwo intumwa zidasanzwe, gufuta amategeko ahana abahuza ibitsina babisangiye, gukingira banyamwema, guha uburenganzira bungana abahungu n'abakobwa mu bijanye no gutorana, hamwe no kurandurana n'imizi amabi afatiye ku gitsina yabaye ndanse mu gihugu. Ku munsi wa gatatu uza bikaba bitegekanijwe ko ivyasabwe leta y'u Burundi bizotororokanywa bikemezwa, hanyuma leta y'u Burundi ikazoheza ikagira ico ibivuzeko.